Nyang bateue puasa sembilan, pertama memasukkan sesuatu dalam lubang terbuka. Lubang terbuka limong, idong, punyueng, babah, keue, likot. Nyan asai tamong bateue puasa. Peue tamong, tamong. Teungku asap rukok bateue cit. Sabab kon peugah droe, peugah tamong. Ha. Teuma tamong lam idong ék na barô bateue, batasan sakét. Ka teungoh, meunyoe inoe hana bateue. Kadang jaga teungeut poh 10. Ék idong ka kreueh geumat. Ha, geucok ék idong bliek-bliek keudroe. Hai hana buet buleuen puasa, leumo-leumo ék idong keudroe. Na bateue teungku puasa? Hana, atai luwa, atai luwa, hana bateue, atai inoe. Han ka jeuet raseuki ureueng nyang galak that ngupil hana peue. Nyang bèk u dalam nyang bateue. Atai luwa. Nyang keudua lam punyueng barô bateue batasan sakét. Nyoe luwa nyoe hana. Nyang model na panyang ukèe nyang culok nyoe. Ha, lagèe biko kueh neuheun. Ha. Nyang bateue puasa. Apa ka tamong dalam. Alia lam babah barô bateue teu'uet. Meunyoe pasoe tok hana uet hana bateue. Biasa ureueng inong cawok itèe seupôt. Cilek. Ha, rudah, hana bateue. Ha, cilek nyan. Meukruh huköm. Tapi na cit peundapat ulama nyang peugah bateue, tapi na peugah peundapat hana bateue. Ha, tamat hana bateue sabab kuat that rasa itèe. Ha, lheueh geucilek gak rudah. Ha, paih gak rudah meubloh iku mi, plak, kap, teu'uet. Meubloh iku mi ong, teu'uet itèe meunoe. Na bateue teungku, bateue. Man teukeujot, soe pasoe itèe labah. Ya. Meuseutawét kasus laén, uduk cot uroe. Teungoh tauduk rhah jaroe sunat uduk kan. Meunyoe rukon uduk nyang wajéb keunam boh kan? Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki niet teurtib. Nyang laén mandum sunat. Nyang keujeuet teumasok hana sah uduk, ureueng hana geuturi toh wajéb toh sunat nyang hana sah uduk. Meuseu lheueh uduk tatanyong, "Teungku ka lheueh uduk ka?" "Toh-toh wajéb?" "Mandum wajéb." Nyan cok teubiet culok lam kulah. Berarti gohlom sah uduk. Hana geuturi toh wajéb toh sunat. "Teungku ka lheueh uduk?" "Ka lheueh." "Toh wajéb?" "Rhah muka, rhah jaroe, rhah ulèe, rhah gaki. Nyang laén sunat." "Si atô?" "Atô keudroe." Ilôn pih takot deungoe bak teungku. Ya, meunyoe bak fikah jeuet taklid, tapi meunyoe bak tauhid han jeuet taklid. Na Allah, na. Toh dali, ada walek-walek peugah na si Allah. Oh, han jeuet. Han jeuet peusangkot bak gurèe nyan. Beujazam lam até. Na Allah, na. Toh dali, na langèt, na bumoe, na asoe keuduanya. Andai hana langèt, hana bumoe, hana asoe keuduanya, nyan tanyong bak walek, bèk tanyong bak lôn lé, hana muphom lé lôn. Ya, nyan ka jeuet. Nyang bèk meunoe, na Allah na, toh dali. Tanyong bak gurèe-gurèe, lagèe nyan cit, lagèe droen tanyong cit, sama mandum. Oh, han jeuet. Tauhid han jeuet taklid, nyang jeuet taklid bak fikah. Nah, maka uduk, paih uduk cot uroe, rhah jaroe sunat. Pasoe ié labah kumur-kumur. Geulanteue, tuang lé. Teungeut ié. Nyan kiban ku raseuki. Ha, sabab jih barang geuyue, teukeujot. Tapi bèk lheueh pasoe sigoe teuk, aci peukeujot lôn. Nyan ulok-ulok, ya. Nyan han jeuet lé, ada barang ka tayue, bunoe hana teubu. Ya, meunan. Teungku teungeut ié babah na bateue puasa. Barô bateue lhèe boh ié babah. Nyang peutama ié babah gob. Ha. Droen tapeugah ié babah gob, teubayang ata ateueh tanoh tak cilet, aku kuto dah. Lagèe hantom nyan, beu teuh. Hai tapeugah tan-tan that malèe teuh. Meu'ah. Buleuen puasa suami istri ciuman hana bateue puasa. Tapi meunyoe teutukar lidah bateue puasa. Nyan nyang lôn peugah nyang keu nyan. Masa keunan laju contoh malèe gob-gob. Ah, lôn peugah biôk neutuho ju. Masa taduek i kota sinyal hana panyang. Ah, ié babah gob mangkeu nyan teutukar lidah. Nyang keudua, ié babah ka meupisah ngon babah. Ka teubiet ka panyang, geuh beuneuk lajang tarek lom. Nyan beutôi. Ka meupisah, ha. Ada kala malam woe traweh. Ha, woe traweh geuh nyoe cok glah saboh rudah lam glah. Sikhang glah. Ha, cok culok lam kulkas. Singoh beungoh seu-uem, oh ya Allah, uroe beukah ulèe buya seu-uem. Gak buka kulkas geucok lom ié babah nyang geuh ajéb. Bateue sabab ié babah ka meupisah ngon babah. Nyan. Teungku, meunyoe taleuet igoe buleuen puasa, na bateue puasa? Bateue meunyoe teungeut igoe. Mampak ureueng teungeut igoe. Man bekas-bekas darah, nyan meunyoe teungeut nyan bateue. Maka bék neulét uroe, lét malam. Ya, nyan bicara babah. Hal nyan depan belakang. Meu'ah beurayeuk meu'ah. Buang air kecil, buang air besar, bék peuleungkuk ujong jaroe, itamong wilayah bateue puasa enteuk. Datar mantong, datar biasa. Ha, bék lagée ureuëng kuu nyang grah-gruh, grah-gruh nyoe nang. Bateue enteuk nyan. Biasa datar-datar mantong jaroe. Maka jih pantang that keunong peunyakét was-was enteuk nyan. Nyang lam WC patot treb enteuk nyan. Nyoe ka peuleungkuk-peuleungkuk ujong jaroe, itamong wilayah bateue puasa. Nyan depan belakang. Limong. Nyang keudua, bateue puasa muntah sengaja. Nyang keulhée, bateue puasa haid, nifas, wiladah. Ha, nyang sambong jih lhée boh nyan. Pertama, memasukkan suatu lubang terbuka, yang kedua muntah, yang keulhée haid, peuet, nifas, keulimong melahirkan. Yang keenam, keluar mani dengan sengaja. Yang ketujuh, bersenggama walaupun tak keluar mani. Yang kelapan, hilang akal. Hilang akal na lhée macam. Na hilang akal karena gila, na hilang akal karena teungeut, na hilang akal karena pingsan. Nyang saboh nyang hana that peue. Lheueh pajoh sawoe teungeut, jaga insya. Kon keubeue, meunyoe keubeue na jaga. Ti brat lom nyang berarti nyan. Lheueh sawoe teungeut jaga insya. Puasa lewat, cuma salah hana seumayang. Hana aneh ureuëng teungeut lagée nyan na. Sabab na nyang model teungeut 300, padum, 300 thon, 300 thon 9 uroe teungeut, Ashabul Kahfi. Nyan. Tapi meunyoe pingsan, gila, nyan gadôh bisa bateue puasa. Ahlinya nyang keuseumbilan bateue puasa murtad, nyan bateue puasa. Makanya nyoe buleuen puasa, jaga nyang gadôh pahala, jaga nyang membatalkan puasa.